Гуырдзиаг ӕлдӕрттӕ ӕппӕт мадзӕлттӕй дӕр тырныдтой ирон адӕмы сӕрибардзинад байсынмӕ, фӕлӕ ирон адӕм сӕ сӕрмӕ цагъайраджы къӕлӕт никуы хастой. Адӕмы историмӕ куы ракӕсӕм, уӕд бӕлвырдӕй зыны иу хъуыддаг. Кӕд куыд ӕмбӕлы, афтӕ хӕстӕй нӕ къухы нӕй, уӕддӕр дзы ӕргомӕй зыны, тынг рагон истори нын кӕй и. Рагон истори та дзурӕг у, нӕ адӕм рагон адӕмыхатт кӕй сты. Мӕй бӕлвырд у, кӕй зӕгъын хъӕуы, нӕ адӕм стыр историон фӕндагыл рацыдысты. Хорздзинӕдты мрӕнхъ бирӕ дудгӕбӕттӕ федтой, мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, цы дудгӕбӕттӕ сӕ фӕстиуджытӕ ныууагътой, мӕ абон нӕ истори нӕхи зӕрдӕйы фӕндиаг нӕ къухы нӕй. Фӕлӕ нӕм цы ис, уыдон та, кӕй зӕгъын хъӕуы, зонын хъӕуы. Адӕм цӕрӕнбонты агурынц рӕстдзинад ӕмӕ сӕрибардзинад. Мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, уый ма кӕронмӕ къухы бафтыди искуы, уый зын зӕгъӕн у. Ӕмӕ нӕ историон фӕндӕгтӕ та дзурӕг сты, адӕм уыцы фӕндӕгтӕ куыд агуырдтой, адӕм уыцы фӕндӕгтыл куыд фидар лӕуд уыдысты. Мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, уыцы фӕндаг агургӕйӕ гауызтӕ нӕ уыдис, мӕ дзы, кӕй зӕгъын хъӕуы, лӕгмӕрдтӕ дӕр ӕрцыдис. Нӕ историйы тыхджын бирӕ фӕлгӕнцтӕ ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ революцийы агъоммӕ нӕ хӕххон адӕмы уӕззау царды сӕрыл тох кодтой, зӕхджынты ныхмӕ, алыгъуызон къулӕгты ныхмӕ. Конкретонӕй куы дзурӕм, уӕд уыцы цаутӕ сӕйраджыдӕр рабӕрӕг сты 1900 азтӕй, ома ссӕдзӕм ӕнусы райдианы. Мӕ ссӕдзӕм ӕнусы райдианы царды ныхмӕ лӕуддзинӕдтӕ, ӕвӕрддзинӕдтӕ тынг стыхджын сты. Кӕй зӕгъын хъӕуы, Уӕрӕсейы фӕзындис, уыдӕттӕй иу кӕройнаг бӕстӕтӕм дӕр хӕццӕ кодтой уыимӕ Кавказмӕ, уыимӕ Ирыстонмӕ дӕр. Мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, фӕндзӕм ӕвдӕм азты революци цалынмӕ нӕ ныннӕрыди, уӕдмӕ хауи хъӕр канд Уӕрӕсейы къуымты нӕ, фӕлӕ ӕрыхъуыстис кӕройнаг бӕстӕтӕм дӕр, уыимӕ Ирыстонмӕ дӕр. Ирыстоны цы цаутӕм йӕ хъус лӕмбынӕг адардта ӕмӕ бамбӕрстой уыдон дӕр иу стыр хъуыддаг, сӕрибардзинад хи къахӕй не рцӕудзӕни, сӕрибардзинадыл кӕй хъӕуы тох кӕнын. Мӕ кӕй хъӕуы уыцы рӕстӕджы нӕ дзыллӕйы фӕзындис, адӕмы сӕрыл чи сдзырдта, адӕм сӕхицӕн сӕрбосӕр раздзагӕй кӕй равзӕрстой, ахӕмтыл. Ӕфхӕрд ӕмӕ ӕгады фӕлтау ӕвзӕрстой тар хъӕды абырӕгӕй цӕрын ӕмӕ афтӕмӕй дӕр сӕ адӕмы бартыл тох кӕнын. Рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ ахӕм историон хъайтарты хъысмӕт аззайы фӕсвӕд рохы. Фӕлӕ ахӕм хъайтарты цардвӕндаг ӕмӕ нӕ адӕмы истори бирӕ азты дӕргъы иртасы профессор Плиты Гацыр. Абон нӕ ныхасы сӕр у хӕусы зынгӕ революционертӕй, хӕусы зынгӕ тохгӕнджытӕй иу Дриаты Антъоныл. Антъоны тыххӕй, кӕй зӕгъын хъӕуы, цы баззади, уыдон рагацауӕй зӕгъон, уыцы ӕрмӕджытӕ нӕ къухы фагӕй не сты, фаг ахуыргонд нӕу. Цы фӕндӕгты рацыди, цӕуыл тох кодта, цытӕ бавзӕрста, мӕ йӕ мӕлӕт куыдтӕ ссардта, уыдон зӕгъӕм, цы рмӕджытӕй уыдонмӕ гӕсгӕ ӕз дзурын афтӕ, ӕгӕр цъус сты, ӕгӕр уӕлӕнгай сты. Антъоныл куы дзурӕм, уӕд Антъон ӕмӕ Исахъ тох кодтой иу рӕстӕджы. Сӕ тохы фӕндаг дӕр уыдис иу. Ӕз афтӕ зӕгъын, фӕрсӕй-фӕрстӕм уыди Исахъ Знауыр районӕй уыди, Антъон Ленингоры районӕй. Ӕмӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, сӕ дуг уыди иу. Мӕ цӕй тыххӕй тох кодтой, уыцы аххосаг дӕр уыди иу. Мӕ сӕ сӕйраг тох та уыдис, адӕм дарддӕр хъуамӕ ахӕм зын цардӕй фервӕзой, сӕ туг нозы макӕмӕн нал уадзой. Мӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ нофтӕ рауади мӕ Исахъы ном нын зындгонд дӕр у, фӕлӕ уыцы хъуыддаджы кӕмдӕр мах Рухаты фӕуагътам Антъоны. Абреу дӕр нӕ зонгӕ хъӕу нӕу Ленингор районӕй, фӕлӕ Антъон уыцы хъӕуимӕ куыд баст у, Ӕмӕ абон дзы Антъон номыл ци, уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕрдӕрухсгӕнӕн хъуыддӕгтӕ не сты. Ӕз ӕй нӕ зонын, куыд у, фӕлӕ мӕ хъусты ӕрцыди йӕ хӕдзар пырхытӕ ма ахӕм нӕ бары сты, кӕнӕ дзы нӕ бары къуым кӕмдӕр и, чи зоны, ӕвӕццӕгӕн, кӕлгӕ дӕр ныккодта. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон мах нӕ хӕс сты, цӕмӕй хъахъхъӕдгонд ӕрцӕуой ӕмӕ сӕ нӕ абоны фӕлтӕр, нӕ абоны фӕлтӕр зоной. Антон куы райгуырди 1869 азы, йӕ ниарзтӕ уыдысты зӕхкусӕг адӕм, зӕххъуаг адӕм. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бинонты цард зӕрдӕйы фӕндиаг кӕм уыди, уӕд ӕй Ахалгоры район хуыдтой ӕмӕ хаугӕ та кодта Душеты, Душеты районмӕ. Ерес йӕ бонбонты цытӕ бавзӕрста, бӕлвырдӕй нӕ къухы не сты, фӕлӕ цы зонӕм уыдонӕй, 1890 азы конд ӕрцыди ӕфсӕддон службӕмӕ, ӕфсады службӕ кодта ӕмӕ уыдӕттӕ ӕвӕццӕгӕн иуварс ныууагъта, фӕлӕ хӕусы уавӕрты рӕстдзинадыл кӕм фӕхӕсти, уымӕ ууыл хъуыды кӕн, уый йын хӕуз фадат радта ӕмӕ йӕхицӕн сарӕзта хӕстон дружинӕ. Уыцы дружинӕйы кой уайтагъд Ирыстоныл дӕр айхъуысти, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куы нӕ айхъуыстаид, Ленингор район Гуырдзыстонмӕ ӕввахс у сӕ зӕхмӕ ӕвӕрдмӕ гӕсгӕ, ӕмӕ Гуырдзыстоныл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, айхъуысти Антъонмӕ йӕ къорды кой. Дриаты Антъоны хуызӕн ӕндонӕхсыст хъайтартӕй гуырдзы ӕмризӕджы рызтысты. Ӕргом тохы сӕм сӕ ныфс нӕ хастой ӕмӕ сын сӕ сӕртӕ ракӕнӕггаг лӕгмартӕн фыстой стыр аргъ. Ирон адӕм та сӕ хӕрзгӕнджыты никуы рох кодтой, уыдысты сын кады бынаты. Антъон дӕр ӕй нал хуыдтой, фӕлӕ йӕ иуыл дӕр хонын райдыдтой, йӕ тохы фӕндӕгтӕ хъуысын куы райдыдтой, уӕд Наполеон. Ӕмӕ цы рапорттӕ фыстой хицӕуттӕм, бынӕттон урӕд хицӕуттӕ, бынтон хистӕртӕм, уым Антъоны кой дӕр и, фӕлӕ дзы фылдӕр фыссынц Наполеон. Мӕ кӕсӕны хъӕу Антъон стыр тохы фӕндӕгтӕ, стыр фӕндӕгтӕ равзӕрста. Хорз бамбӕрста дуджы уавӕртӕ. Йӕ сӕйраг тох уыдис уӕды зӕхджынты ныхмӕ, помещикты ныхмӕ. Кӕй зӕгъын хъӕуы, уыцы помещиктӕн, уыцы ӕлдӕрттӕн уыди сӕхи ӕфсад, стӕй сын уӕды хицауад дӕр ӕххуыс кодтой. Мӕ дзы цалдӕр къорды Антъон йӕ дружинӕимӕ ныппырх кодта. Иу къорд дзы уыди Къоринтайы, уый ныппырх кодта. Амилахвары ӕфсӕдты ныппырх кодта Лехурагомы. Схилоны цы ӕфсӕдтӕ уыдис, уыдон ныппырх кодта. Фӕлӕ хъуыддаг афтӕ рауадис, айразмӕ ма Иликъойыл куыд дзырдтам, уӕддӕр кӕмдӕр Махӕн разыны не хсӕн, кӕцытӕ сӕ ардбахӕрд дӕр ферох кӕнынц ӕмӕ се ууӕнк дӕр бахӕрынц. Мӕ схилоны ӕрхъулайы бахаудта. Гъеныр чи уыди нымудзӕг, уыдӕттӕ нӕ фыссынц, фӕлӕ йӕ фыссынц афтӕ, ауайсӕ кодтой. Антъол дӕр сырмӕст ӕртымбыл кодта, уыдон сӕйраг дӕр ӕртымбыл кодта йӕ рӕстӕджы дзӕнӕты бадинаг Цхуырбаты Иван. Фӕлӕ уыдон цыбыр йедтӕ сты, уӕды газетты кӕнӕ хъуыддаджы гӕххӕттыты цы скъуыддзӕгтӕ баззади, уыдон. Ӕмӕ Антъоны марыны хъуыддаджы хад истой 30 хъазахъхъаджы. 30 хъазахъхъаджы, афтӕмӕй бахаудта 30 хъазахъхъаджы, адон та уыдысты ӕхсӕзавд. Куы сӕ банымыгътой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, йӕ къорд се ппӕт уым нӕдӕр уыдысты, нӕдӕр ӕнхъӕл уыдысты ӕмӕ сӕ афтӕмӕй ацахстой. Антъон бахаудта сӕ къухмӕ. Мӕ уайтагъд айхъуыстис, йӕ дружинӕ бирӕтӕ сӕхи радтой, ӕвӕццӕгӕн, бамбӕрстой дарддӕр тох уӕддӕр ницы рхӕсдзӕни, нӕ дзы аирвӕздзысты, фӕлӕ Антъон уыцы тохы фӕмарди. Иу сымбӕлды дзы амардта ӕхсӕзы, иннӕйы дзы амардта дӕсы. Сӕ бон ын аивӕрц ницы цыди, стӕй уыдӕттӕ та дзурӕг сты. Тыхӕй дӕр, физикон ӕгъдауӕй дӕр. Йӕ ныв дӕр дзурӕг у кӕуыл, кӕй уыди физикон ӕгъдауӕй фидар адӕймаг, ныфсхаст адӕймаг, ӕмӕ стӕй хӕцӕнгӕрзтимӕ, хсаргардтимӕ арӕхстджын. Ӕмӕ йын иунӕгӕй хӕйбӕрц диссӕгтӕ бантысти йӕ маст райсынӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Антъоны ныхмӕ паддзахы хицауад ӕрвыста ӕфхӕрӕг къордтӕ. Кӕм сӕхицӕй уыди гуырдзыйӕ къухдарӕггӕнджытӕ, кӕм та дзы Уырысы ӕфсадимӕ сӕхицӕй уыдис. Ӕмӕ алыгъуызон рапорттӕ фыстой, куыд бахаудтой ӕрхъулайы, куыд мард ӕрцыдис Антъон, ӕмӕ йӕ уӕлдӕр куыд загътон, афтӕмӕй фылдӕр дзырдтой Наполеон мард, мард фӕцис. Антон фӕмарди фӕндзӕм азы, Казаны хъӕуы революцийы стыр улӕнты хайад дӕр нал райста, фӕлӕ кӕс-ма, йӕ тохы фӕндаг куыд карзӕй райдыдта. Ӕмӕ махӕн, нӕ адӕмӕн Антъоны хуызӕн фӕлгӕнцтӕ дзурӕг сты, цы царды фӕндӕгты раздысты, цы хъуыддӕгтӕ уыдис, адӕмы царды цы егъау хицӕндзинӕдтӕ уыдис. Ирон удварнӕй хайджын Дриаты Антъоны цыбыр цардвӕндаг Гацыр иртасы цы адӕмон зарджытӕй баззад, уыдон фӕрцы. Зарджытӕй алкӕцыйы дӕр зыны нӕ адӕмы хъысмӕт, сӕ хъӕбатырдзинад. Иунӕджытӕй дӕр-иу кӕй ныллӕууыдысты ӕнӕхъӕн хӕстон къордты ныхмӕ. Казаны хъӕуы Антъонтӕ ӕмӕ Исахъты размӕ ӕндӕр цы хъайтартӕ уыди, уыдон хуыдтам, уый иуӕгон тох уыди, зӕгъӕм, нӕ историйы. Фӕлӕ ам адӕмимӕ сӕ бастдзинӕдтӕ кӕд фаг нӕ уыдысты, уӕддӕр Исахъӕн дӕр, стӕй Антъонӕн дӕр фаг бастдзинӕдтӕ уыдис. Антъонӕн йе вварс хӕцджытӕ уыдысты, зӕгъӕм, Мзавретийы, Горкъайы, Ренейы, Гдулеты уыди Антъо Меладзе, Давид Биганашвили, Сандро Букулашвили, Бесо Хохашвили, Семен Бибилашвили. Ма Хаусы хъӕутӕ уыдысты ӕнгом баст Антъонимӕ йӕ тохы фӕндӕгтыл. Казаны хъӕу уыдонӕй дӕр бирӕтӕ чи уацары бахаудта, чи дзы мард ӕрцыди, мӕнӕ кӕй ранымадтон, уыдон уымӕн ӕмӕ уыцы хъӕуты дӕр тыхджын уыдысты ӕфхӕрӕн къордтӕ. Кады зарджытӕ дыууӕ зарӕджы скодтой Дриаты Антъоныл дӕр. Дриаты Антъоныл дӕр. Казаны хъӕуы зарджытӕ цъус кӕрӕдзимӕ ввахс лӕнцмӕ зындӕргӕнӕн дӕр нӕй, уымӕн ӕмӕ иу лӕгы рарыстысты, иу зӕххыл арыстысты, иу тохы фӕндагыл арыстысты. Ма Казаны хъӕуы се хсӕн хицӕндзинӕдтӕ дӕр ис, ӕмдзӕвгӕты сарӕзты хъуыддаджы зарджыты ӕмӕ дзы хицӕндзинӕдтӕ и мидисы дӕр, фӕлӕ астӕуккаг цӕджындз Антъон йӕхӕдӕг кӕй у, уый дыууӕ зарӕджы дӕр бӕлвырдӕй зыны. Махӕн поэтикон рифмӕтӕ дӕр и, адӕмон рифмӕтӕ дӕр и. Мӕ кӕсӕны хъӕуы дзырдты рӕсугъддзинадимӕ ирон адӕм рагӕй зонгӕ сты, ма архайдтой, цӕмӕй цы зарӕг аразынц, уым рифмӕ уа. Кӕд рифмӕ цы, уый нӕ зыдтой, уӕддӕр не рӕсугъддзинад хорз зыдтой. Мӕ уымӕ гӕсгӕ фыццаг рӕгъытӕ арӕзтой бынтон ӕндӕр сюжетмӕ гӕсгӕ. Мӕ сарӕзтой, цӕмӕй дыккаг рӕгъыты ӕцӕг нысаниуӕг дзӕбӕхдӕр ӕвдыст ӕрцӕуа. Кӕс-ма, Дзау уӕрдӕттӕ тулгӕ нал кӕнынц, махӕн не лдӕрттӕ худгӕ нал кӕнынц. Уыцы дыккаг рӕгътӕ сты махмӕ худгӕ нал кӕнынц, уымӕн ӕмӕ Антъоны хуызӕттӕ уыдонӕн се уынджы мигъ бауагътой ӕмӕ ӕхсӕв рӕстмӕ фынӕй дӕр нал кодтой. Кӕс-ма, далӕ быдыры 12 цӕды иу цӕды хуызӕн. Дыууӕ гал иумӕ хуыйнынц ирон адӕммӕ цӕд. Мӕ рахиз фарсы 12 цӕфы иу цӕфы хуызӕн. Уыдон арӕзт фыццаг цӕсгомӕй, цыма зарӕджы ныхӕстгӕнӕг у йӕхӕдӕг Антъон. Ацы зарджытӕй бирӕтӕ спайда кодтой, зӕгъӕм, Туаты Дауит йӕ пьесӕ «Сидзӕргӕс» спайда кодта Антъоны зарӕгӕй. Уым дӕр ахӕм революцион хъуыдыйыл хӕсти, уый дӕр Антоны схуыдта ӕмӕ уый алы куплеты фӕстӕ дӕр уыцы зарӕгаразджытӕ фӕлхат кӕнынц иу хъуыдыйад: Мачи ма дзурӕд, Антон амарди. Фӕлӕ ма ӕндӕрмӕ цыдӕр дзурынц, Антонӕн ма кӕй уыди хистӕр ӕфсымӕр ӕмӕ ацы тохвӕндагмӕ кӕстӕры дӕр уый кӕй сразӕнгард кодта, кӕй сразӕнгард кодта. Еныр Антонӕн бинонтӕй цы баззади мӕ куыдта мӕ цытӕ йӕхицӕн, уый дӕр бӕлвырд загъд никуы у, фӕлӕ зарӕджы фӕстаг рӕгъты мӕ уый уырнинаг у мӕнмӕ, уыцы зарӕггӕнджытӕ Антоны куы нӕ зыдтаиккой, ӕз ыл зарӕг не скодтаиккой, стӕй Антоны хӕдзарвӕндаджы йӕ бинонты царды куы нӕ зыдтаиккой, уӕд уыцы зарӕг дӕр не скодтаиккой. Ӕмӕ уым дӕр Антонӕн йӕхи дзыхӕй фӕстаг рӕгътӕ, зарӕджы фӕстаг рӕгътӕ дзурӕг сты: Мӕ ус, мӕ зӕнӕг хурмӕ зайдзысты. Куы фӕцӕф йӕ мӕлӕт куы базыдта, нӕу йӕ дӕсны равӕрдтой ацы ӕмдзӕвгӕ, ацы зарӕг. Ацы зарӕгыл фыццаг бамбӕлдысты Плиты Харитонмӕ Дарчиты Дауыт фысгӕ, уыдон ныккодтой. Йӕ иннӕ зарӕг цъус фылдӕр у, уӕлдӕр куыд загътон, афтӕмӕй стыр ивындзинӕдтӕ, ома ногдзинӕдтӕ дзы хаст нӕй, фӕлӕ ярысты формӕ фӕивтой, фӕрӕуӕгдӕр ӕй кодтой ӕмӕ уӕрӕхдӕр ӕвдыст цӕуы Антъоны архайд. О, кусӕг цагъартӕ знаджы базыдтой, масты цӕхӕртӕ ӕлдары басыгътой. Кӕс-ма, тӕппудыл дӕрдтӕм бӕхсынц ныккӕнды, хойынц сӕ сӕртӕ, фесты ныгӕды. Ацы зарӕджы ма ногдзинад уый, кӕнӕ дзы хорздзинад уый ис, ӕмӕ зӕхкусджыты кой нӕ кӕны, фӕлӕ фылдӕр кӕны кусджыты кой, рабочий класс кӕй хонӕм, уыдон кой. Ӕмӕ йӕ хорздзинад, йӕ зынаргъдзинад уый мидӕг ӕмӕ Антъон уыцы кусджыты цардуагимӕ дӕр зонгӕ уыди, зӕхкусджыты цардуагимӕ куыд зонгӕ уыди, афтӕ уыдон цардуагимӕ дӕр зонгӕ уыди. Ӕмӕ йӕ зарӕджы Фылдӕр бавӕрдтой кусджытӕ. Хъуысы не лдӕрттӕ ниугӕ сӕ хъарӕг, цӕуыл хъарӕг кӕнынц? Кусӕг сау кусӕг нал у мах дарӕг, махмӕ нал хъусы, фесты мах марӕг. Уӕды дуджы уыцы ныхӕстӕ зӕгъын кӕуылты уыдис. Антъоны тыххӕй ахӕм легендӕтӕ айхъуыстис, мӕ ӕхсӕв фынӕй ничиуал ӕндыди ацы зӕхджынтӕй, ацы бонджынтӕй, уымӕн ӕмӕ алы ӕхсӕв дӕр сионджы мигъ уыди, кӕд фӕмидӕг уыдзысты, кӕд нӕ бастигъдзысты, кӕд нӕ фӕтӕрдзысты нӕ хӕдзӕрттӕй. Ацы зарӕгыл фыццаг бамбӕлдысты Плиты Харитонмӕ Дарчиты Дауыт фысгӕ уыдон ныккодтой. Уымӕ адӕмон ныхӕстӕй сӕхӕдӕг дӕр фыссынц, чи йӕ радзырдта, уый, дам, бӕлвырдӕй нӕ зонӕм. Ӕгӕрыстӕмӕй дзы иу вариант мӕхӕдӕг дӕр ныффыстон, Дзӕуӕджыхъӕумӕ чи ныллыгъди, хъӕу Комгӕроны Хӕудон дӕр Антъоныл зарӕг, кӕй Ленингоры районӕй чи лыгъди, ахӕмтӕ уыдысты. Ӕмӕ уыдонӕн дӕр ӕртыккаг вариант Мӕ ӕвзӕрыл дзурӕг у, Антъоны зарӕг Ирыстоны къуымты иннӕ зарджытау кӕй айхъуысти. Кӕд ӕмӕ Гуырдзыстонӕн революцийы агъоммӕ Хуссар Ирыстоны сӕрибары сӕрыл тохгӕнджыты скуынӕг кӕнын бантыст, уӕддӕр баззадысты цардыгасӕй нӕ адӕмы хъуыдыйы ӕмӕ цӕрынц фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Алӕвӕрды кӕронбӕттӕны мӕ зӕгъын уый фӕнды, Антъоны ном Мӕн афтӕ сау фӕзӕгъӕм сног кӕнинаг уӕндон номыл исы таразын хъӕуы. Еры Исахъӕн кӕд радтам уынг, Антъоны номыл нӕм ницы ис мӕ йӕ номыл куы ницы уа, куы нӕ скъола уа, куы нӕ уынг уа, уӕд кӕй зӕгъын хъӕуы, адӕймаг, адӕймаг рох кӕны. Адӕймаг рох кӕны. Ӕмӕ Антъон, кӕй зӕгъын хъӕуы, Исахъимӕ баргӕ рохдӕр бынат и, цӕмӕн йӕ номыл ницы ис арӕзт. Кӕй зӕгъын хъӕуы, Ленингоры бирӕ скъолатӕ ис, Ленингоры дӕр ис уынгтӕ, стӕй ам нӕхимӕ дӕр ис уынгтӕ, ӕмӕ Антъоны ном нӕмӕнгдӕр сӕнусон кӕнинаг у, мӕ йӕ номыл нӕмӕнгдӕр исты аразын хъӕуы. Антъон куыд историон фӕлгонц, мӕ историйы аренӕйы тохгӕнӕг, фыццаг Уӕрӕсейы буржуазон-демократон революцийы хайадисӕг, афтӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, Антъоны фӕлгонц, куыд адӕмон зарӕджы фӕлгонц мӕ ирон литературон фӕлгонц, уымӕй куыд историон фӕлгонц, афтӕ раздӕр лӕууы. Ома историктӕн фылдӕр бартӕ и Антъоныл дзурын.